Mae Nadolig yn gyfle i'r teulu ddod at ei gilydd. Mae'r Nadolig yn gyfle i ddathlu. Mae Nadolig yn amser i ymlacio. Mae'r Nadolig yn gyfle i gael hwyl. Mae Nadolig yn gyfnod i fyfyrio. Mae Nadolig yn gyfle i ni roi eraill. Mae Nadolig yn special. Mae'r Nadolig yn golygu gwahanol bethau i wahanol bobl. Mae gennym ni i gyd resymau gwahanol dros fwynhau dathlu'r Nadolig, gan gynnwys yr holl bethau sydd wedi cael eu crybwyll. Ond beth arall mae'r Nadolig yn ei olygu? Beth am i chi ymuno ni bob dydd drwy ein calendr advent i ddarganfod mwy am ystyr y Nadolig?